No sabéis el tiempo que llevo esperando este puto momento, tío. O sea, ya la tengo entre mis manos. Ya la tengo, la puta Hot Toys de Christopher Reeve. La versión maligna de Superman 3. Pero bueno, al fin y al cabo sigue siendo la versión de Christopher Reeve. Increíble. Tenía unas ganas de tener esta figura brutales. Mi compra de esta versión, que es la de Superman 3, lo he dicho, la versión malvada de Christopher Reeve, porque la original está básicamente por los aires, está por los cielos y es casi imposible conseguirla por eBay y si la consigues es por precios desorbitados, más aduanas, más todo, más envío y todo. Tienes que tener mucha suerte de encontrártela por Wallapop o de segunda mano o así. Pero bueno, yo he tenido la suerte de comprarme esta por un precio muy asequible. Lo he dicho, de segunda mano, pero en perfectas condiciones. La caja está en perfectas condiciones, la figura está en perfectas condiciones, está todo perfecto. Y lo he dicho por un precio que, bueno, a ver, un poco alto, claro, pero para ser esta figura, un precio de putísima madre. Y pues nada, vamos a proceder a abrirla porque yo ya es que ya no puedo aguantarme las ganas. La tengo aquí, quiero abrirla, quiero diseccionarla, quiero verla. Muy bien, pues aquí estamos y vamos a proceder y hacer el unboxing. Vemos la caja antes de abrirla. Vemos que, bueno, tiene aquí por detrás el nombre de los que han participado en la fabricación de la figura. Gente de Hot Toys. Avisos y tal. Y por delante es básicamente el escudo de Superman con este refuerzo de plástico que le da un toque más oscuro. Pero lo que viene a ser la caja sería esto. Solo sería esto. Y desde aquí ya podemos observar la figura. Es espectacular. Bien, vamos a proceder a abrirla. Y hay ganas, y hay ganas. A ver esto. Y vamos allá. La caja, repito, increíble. El escudo de Superman ahí es... Madre mía, la que estoy liando para sacar la caja. Ay, madre mía, la que estoy... Ahora sí. Superman de Christopher Reeve. De la película de Superman 3. Increíble. Vamos a quitar el plástico. Y ya solo ver la peana es espectacular. O sea, normalmente las bases en las figuras de las Hot Toys son más pequeñitas. O sea, se ven más pequeñitas, pero es que es enorme. Y con una calidad brutal. Increíble, tú, increíble. Wow. Vamos. Antes de abrir la figura, me gustaría proceder a abrir la base. Porque que la he visto y ¡buah! Da. ¿De acuerdo? A ver si la veis bien. De aquí. Ahí. Y por aquí también, un poco, poco a poco. Y a buena letra. Oh. Y aquí la tenemos. Madre mía. Qué barbaridad. Bastoncito. Esto.
Y madre mía, qué barbaridad. Mirad, mirad qué base. Boca. Mirad, ahora. Qué barbaridad. Mirad la base de la figura. Brutal. Es enorme, o sea, aunque no lo parezca, es gigantesca. Gigantesco, mirad aquí. Superman. Y o sea, yo mido 1,94, tengo una palma grande. Pues imaginaos esta palma. ¡Buah! Y es más grande que mi palma. Es... Claro. Así. Y ahora sí, vamos ya con la señora figura de Christopher Reeve. Señor Christopher Reeve. Sí. Qué barbaridad. Espectacular. Mirad el rostro. Señor Christopher Reeve. Papá. Está brutal. La S de Superman. Increíble las botas. Mirad por favor las botas. Estas son como de goma. Se pueden... Como así de gomita. Y hay que ir con un poquito de cuidado porque esta goma se puede joder. Bueno. Es una pasada. Una maravilla. Superman de Christopher Reeve. Una puta maravilla. Vamos a proceder a ponerlo en una base. Bueno, antes de ponerlo en la base, me gustaría enseñaros también las manos. No tiene muchas. ¿De acuerdo? Solo dos pares de manos diferentes. Y las vemos. Las de vuelo. ¿No? También. Bueno, no. Toca poner a Superman a base. Vamos. Mucho sol ahora. No se ve muy bien por el sol, pero bueno. Ahora os enseñaré mejor cuando la ponga en la real. Poco y la buena.
Hay que ir con cuidado porque... Bueno, más o menos, para que ya podáis ver, ya llega. Sí. Increíble, ahora sí. Sí. Una barbaridad. Una puta barbaridad. Y bueno, hasta aquí este vídeo. Si os ha gustado, dadle like, suscribiros. Y nada, nos vemos en el próximo vídeo. Adiós.